Зәңгәр экрандар янына үзенең юбилейын билдәләүсе Әлфинур Әбүбәкер кызын саҡырабыҙ. Уны иҫтәлекле ғүмер байрамы менән яҡындары тәбрик итә. Күгәрсен районы Ҡалдар ауылында тыуып үҫкән, бөгөнгө көндә Мораҡ ауылында ғүмер кисереүсе Әлфинур Әбүбәкер ҡыҙы Зәйниеваны ысын күңелдән тыуған көне, 65 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Ҡәҙерлебеҙгә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, Донъябыҙға ҡот өҫтәүсе, күңелебеҙҙе йылытыусы берҙән-беребеҙгә шатлыҡ-ҡыуаныстарға бай яҡты көндәр, бәхетле ҡартлыҡ, яҡындарының игелеген, мәрхәмәтен күреп, именлектә йәшәүен теләйбеҙ. Яғымлы йөҙөң бигерәк күркәм, күҙҙәреңдә горур сабырлыҡ, ягымлы һүҙ, тыйнак акыл, барыһы ла үрнәк булырлык. Ғүмер юлың оҙон-оҙаҡ булһын, тыныс тормош уны биҙәһен. Ғүмерҙәрең бәхет менән үтһен, ауырлыҡтар бер ҙә килмәһен. Иң изге теләктәр менән апайың Миңһылыу, һылыуың Гөлнур, кейәүең Радик, ҡустың Рәфҡәт, Киленең Гөлнур, улдарың Радик, Рәмил, килендәрең Илсия, Мария, уларҙың балалары һәм ейән-ейәнсәрҙәрең. Тәбрикләү сәләменә ҡоҙа-ҡоҙағыйың Самат менән Раушания ла ҡушыла. Хөрмәтле Әлфинур Әбүбәкер ҡыҙы! Яҡын кешеләрегеҙҙең ихлас күңелдән яҙылған тәбрикләү сәләменә беҙ ҙә ҡушылабыҙ һәм бәхетле миҙгелдәрҙә, Яҡындарығыҙҙың игелегендә ғүмер кисереүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын! Ғүмерләрҙе айҙар, йылдар һанай, Һанай уны сәғәт, минуттар. Ғүмерҙән дә оҙон ниҙәр бар һуң? Ғүмерҙән дә ҡыҫҡа ниҙәр бар? Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, Йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, Йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, Йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, Йәшәргә әле, йәшәргә. Ай белмәйбеҙ уның ҡәҙерҙәрен, Йүгереп кенә үтеп китә ул. Йөҙөбөҙгә йыйырсыҡтар һала, Сәсебеҙгә салдар кәртә ул. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, Йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, Йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, Йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, Йәшәргә әле, йәшәргә. Көйләрҙең дә моңо бөтөп бара, Төҫләрҙең дә төҫө юғала. Ниҙәр булды икән был ғүмергә, Ниҙәр булды икән донъяға? Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, Йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп, Йәшәргә әле, йәшәргә. Ғүмер берәү, икәү түгел ғүмер, Йәшенәрҙәй кәрәк йәшнәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп йәшәргә әле, йәшәргә. Шул ғүмерҙең ҡәҙерҙәрен белеп йәшәргә әле, йәшәргә. Йәшәргә әле, йәшәргә.